Musije kapoteza ibyiza byo mu ijuru. Ya mema ya mbinguni. Mwiyubare. Jilindeni. Adonai mwiyubare. Adonai jilindeni. Oh, Yesu ni nyishu mwiyubare. Yesu ni jilindeni. Twese twiyubare. Kanisa lote jilindeni. Mwiyubare ntuzosigare. Iyo wiyubare nanje wiyubare. Wiyubare ntuzosigare. Neno la ajabu. Wiyubare. Kujilinda. Wiyubare. Jilindeni. Usije kupoteza mazuri. Abantu benshi. Unaona watu wengi barafata ibisanzwe wanakamata kawaida ingero yo mu ijuru, mambo ya mbinguni. Urabona ingero irahari kabisa, unajua malipo yapo, ariko hano lakini hapa ijambo ry'umubabaro cyane, neno la huzuni sana. Mwiyubare ntimuhombe. Jilindeni msipoteze. Mbega hari umuntu aradandaza ngo ahombe? Pana mtu ameshafanya biashara hombe. Umuntu aradandaza ngo ahombe. Nashobore kubona umwana asipate mtoto. Bakunda kuvyita ngo naruhiye ubusa. Wanasemage timechokea bure. Aba yarushe cyane. Alikuwa amechoka sana. Yarushe kama amechoka. Imbabazi cyenda. Imbabazi. N'umubabaro ukomeye. Ati bakarumwa. Na kisha mkose mtoto. Irababaza cyane. Inahuzunisha sana. Birarusha. Binachosha. Guhomba ikibondo. Kukosa mtoto. Guhomba amafaranga. Kukosa pesa. Iyo ubonye abantu benshi. Kama unaona watu wengi. Hana hantu nabonye. Pana mali leo. Chibitoki zako. Chibitoki rukombo. Umuntu ngo yari mutunza akomeye. Mtu alikuwa tajiri mkubwa. Hanyuma mu bihe by'intambara. Na wakati wa vita. Baramutwara ibintu byose yari afise. Mambo yote wakabeba alikuwa nayo. Ataraturura. Akakuwa mkija. Aratubwenge. Akili zikapotea. Atandurira ko arasara. Akachanganyikiwa mpaka kwa kisha. N'uwigenda ugiye uri kuragenda. Na ukienda leo. Usanga yambaye impuzu z'abasazi. Unakuta na nguo za kicha. Kama usanga yicaye atabwenga. Anakaa na akora ibintu by'abasazi nyene. Anafanya mambo ya kicha. Isombora zavuye ku ruhombo hizo ziliingia kwa jua kuhomba. Kwijambo ngo wiyubare. Neno nasema ruhombe tuje kukuza. Jilinde usihombe. Isi yose. Siku zote. Turabona abantu. Tunaona watu. Igihe kimwe isoko ya Bujumbura hiyo. Siku moja ile wakati hizo soko ya Bujumbura. Abantu benshi. Ilipongua watu. Baragwaye ingwara. Watu ndelikuwa ugonjwa. Kubera bari bahombe. Kwa maana walikuwa wamehomba. Abantu bengi si yasidutse. Wanaona kama dunia imeangukia. Ndio byose ari kimwe n'otumwe. Wanasema hiyo tu ni mamoja. Kuko abona ko muri bahombe. Wanaona moto mahombe. Ikintu kibaza. Pana kitu kina uruhombo. Kuhomba kabisa. Ukurikiranye. Ukifuatilia. Indibana abantu bafise hano. Mahuzuni watu wanayo leo. Tangaza hinda bagenda. Au huzuni wanatembea nao. Uko bahombe. Ni kwa sababu walihomba. Barahombe. Walihomba kweli. Hano haya bahombe. Hapa pana waliomba. Barashobora kudahomba amafaranga. Wanaweza kwa wasiombe pesa. Nari myaka maze. Lakini siku amemaliza. Akabantu benga ari kubageza ku rugero. Anaona kabisa kwa katika hatua hii. Akabantu benga yarahombe. Anaona kama alihomba. Agenda na gahinda. Anaendana na huzuni. Wala ali anatarashika. Kwa maana mahali ya pala. Wala alikatarona. Pana kitu hajapata. Yesu anataka mahoro. Wengine wanakosa. Wengine wanataka tumuneze. Wengine wanapoteza furaha. Unaweza pia jilinde. Akukiemo gaba. Etikesha. Uwe macho sana. Iponde. Uende peponi. Kaza wirinde. Jaribu jichunge. Yohana ukango wiyuba. Anasema uwe macho. Yohana. Yarati ko ari ingero. Alikuwa anajua pana ujira malipo. Ibikiye abantu biyuba. Amewekewa watu wa kujichunga. Ibikiye abantu bariko barakorera Imana. Watu wako na watumikia Mungu. Ibikiye abantu bariko barasema. Amewekewa watu kuomba. Yesu adufashe cyane. Omba makazi. Abantu barahomba babo. Wengine wanakosa ndugu zao. Yesu adufashe cyane. Yesu atusaidie. Oh, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Musabe mu murikira abantu wese muri hano. Wasi watoto wa kufunza. Watu wanaokopa. Wanafanya biashara. Abandi bahitamo guhunda. Pana wakati wanaokimbia. Wana bahombye. Kwa maana abandi bagafata amazu yabo. wazima kamata nyumba zao. Bagurisha tamunara. Wanaziweka bakireti. Wana bahombye. Kwa maana walihomba. Bamuhuye n'uwo muntu. Kama kutana na usanga n'umubabaro ukomeye. Kutana huzuni kubwa. Kubera ahombye ibyo yari Kwa yarahomba. maana alihomba yale alikuwa amepata. Abandi barahomba urubyaro. Wengine wanahomba watoto. Abandi bagahomba ibindi bitandukanye. Wanahomba mambo Abandi tofauti. bagahomba kubaka. Wengine wanahomba kuuza. Ugasanga barageze ahantu batagiye. Kubera hari ingero. Bariko bariyubara. Watu wako wanajilika. Yesu adufashe cyane. Yesu atusaidie. Birashoboka gushaka guhomba uyu munsi. Inawezekana unaweza kuomba leo. Ejo ukazongera tukuruhuka. Ukafanya biashara ufaidike. Birashoboka ko ushobora kuba
Hallelujah. Amen. Ali bintu twahomvye. Pana vitu tulikosa. Ali amafaranga wahomvye. Pana pesa tulikosa. Ali akazi wahomvye. Pana kazi tulikosa. Bana kwa wahomvye. Biashara bilioni. Aliko kukiriho. Lakini ungana Imani basha kukengeza imbere. Unaweza kusogeza. Ikakwirura. Anakufariji. Ikanarukana ibintu byose bari barahomvye. Inyuma yahira mushumbuza igarura ibintu byose yaratakaje ivyo nibifatika ariko hari ikintu uhomba mu buzima ntuzosubire kukironka hari ikintu uhomba hanyuma ntuzosubire guhura naco ico rero Yohana yavuze aravuga ngo mwiyubare nimuhombe indero irikomba muri komuraka yataravuga ngo umuntu wese ashobora guhusha ijuru uwo ni wabahomvye umuntu ashobora guhusha ijuru umuntu ashobora guhusha ijuru nange niyumvira kuva nangura gukizwa ivyari kunezereza twararaye mu masengesho turaheba kurya abandi baradandaza turariheba turiko turiruka no kurondera Imana twararusha vyagutosha twarasengeye mu bibanza bitandukanye turiko turarondera Imana iyumvire twaratanze amafaranga turiko turakorera Imana iyumvire guhomba ivyo bintu imyaka irarenze hafi 20 siko ndarondera Imana siko ndarikorera iyumvire guhomba ivyo bintu si guhomba gusa hariho guhomba ubuzima guhomba umunezero guhomba ijuru inyuma yaho akajako n'umuriro Yohana aravuga ngo mwiyuba nimuhomba ingero haleluya shangara repentance mani tutabara nituhomba ingero tusiombe malipo. reka bari hano badunze ibiganza hejuru Mama utabari ibiganza n'ubugingo bw'aba bana walinde guhomba umwanya benshi batohomba ariyo benshi batohomba utabarema abantu balinde guhomba ushake mu manu ivyo biganza dufashe Imana dutabare cyane oya Yesu adufashe Yesu Yesu Bwana wa mabwana wiyubare ntuhombe baratanze ibigira 10 baratanze amashikanwa warubatse wamutangira igitandukanye ariko ugahomba Yesu adufashe kandi isaha kitwagaruga benshi baramaze guhomba bari ngaha batemerwa n'Imana bari hano batemerwa n'Imana ndazi uyu munsi nta haleluya zihari ariko zari zikwiye kuhaba Imana igufashe ntuhombe Imana igutabare ntuhombe ubatonda kubira ku mugabo ubana n'abadayimoni wagatatu tuwakane kwa gatanu mu masega kwa gatandatu guhoma nguhama ariko ugahomba lakini mwisho nahomba ugahomba mwisho nahomba Yesu adufashe Yesu atusaidie n'abantu b'Imana watu wa Mungu wibare